Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Ahmad Fauzan Badaruddin, sè sanget bâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bâdhân kaulâ ta'zimi. Tor jhughân ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Zaini Dahlan, jhughân bâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Samhari, ajunan sè molja Kyai Haji Shalihuddin, bân dâ' sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru sè hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna sabâgiyân bâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namong dâ' ka sadhâjâ bâdhân kaulâ hormati, bân insyaallah sadhâjâ èmolja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku dhisa Tampojung Pregi yang pada kesempatan malam hari ini beliau hadir di tengah-tengah kita, èngghi ka'dinto Bapak Yanto beserta seluruh aparatur dhisa, sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, sahibul manzil, ajunan sè molja Kyai Zahratul Munir beserta seluruh jajaran majelis keluarga, pemangku Lembaga Pendidikan Mambaul Hikmah, dan sadhâjâ wali santriwan, wali santriwati yang hadir. Alhamdulillah, mangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân adzikir ca'èpon ghellâ' sekaligus sebagai bentuk syukur. Ta' èghâressa mangkèn ampon pokol 9 lèbât 2 jam satengnga. Nèka napa ca'na sampèyan, mon èterrossaghina ya atorè, mon ta' èterrossaghina makè ècompo' ka dâlem Jum'at kèya. Bânnè karo è kanto sè lem Jum'at èngghi. Terros kèra-kèra. Mon ca'na sè è bâbâ terros makè ghulâ samalem ghellem. Napa ca'na sampèyan? Ngatorraghi shalawat bân salam dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto dhâddhi lan-jhâlânna kaulâ ajunan ollè hidayah, ollè petunjuk. Manabi bhâsana Kyai Ahmad Fauzan ghellâ' sannyona. Dhâddhi Ghustè Kanjeng Nabi sannyona. Kaulâ molaè lambâ' pidato bâru' mangkèn nèka kabâlâ ta' ghântheng. Cuman kaulâ ta' parlo ajhellassaghi sampèyan lèlè dhibi', ghellâ' Kè Fauzan ghântheng, mangkèn ghânthengan kaulâ. Cè' Kè Fauzan tadâ' è kanto. Cè' ghellâ'. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah. Kaulâ bân ajunan è malem mangkèn ka'dinto hadir, sè tadâ' laèn tojjhuna, Adu'aaghi pottra kaulâ ajunan. Èngghi napa èngghi? Aponapa untuk pottra kaulâ bân ajunan sampè' abâdâ'aghi acara rajâ kadhi ka'dinto ajunan sampè' hadir? Karna urusan pottra ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, ka'dinto bânnè coma urusan pantes ta' pantes. Bânnè coma urusan ngala' biyasa bân ta' biyasa. Tapè bhâghus bân saèna na' poto ka'dinto dhâddhi bhâghus bân saèna orèng seppo. Na' poto bhâghus, rèng seppo bhâkal bhâghus. Na' poto saè, rèng seppo bhâkal saè. Na' poto ta' bhâghus, rèng towa bisa saja dhâddhi ta' bhâghus. Mangkana ana' ka'dinto bânnè coma mas'ala urusan katoronan, bânnè coma mas'ala urusan penerus generasi, tapè ana' ka'dinto amalla kaulâ bân ajunan, baik ketika kaulâ ajunan ka'dinto ghi' bâdâ è alam dhunnya, otabâ kaulâ bân ajunan bâdâ è akhèrat ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana sampè' bâdâ dhâbu, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid," bahwa setiap lakona ana' ka'dinto bi' Allah èatorraghi, èparèngaghi, èbâghi dâ' ka orèng towa. Rèng seppona asarèn, kèng pottrana ngajhi, maka rèng seppo ollè ghânjhârânna ngajhi. Rèng seppona nèngghu TV, pottrana asolat, maka rèng seppo ollè ghânjhârânna solat. Mè' bisa. Lah, nèka dalam kaidah fikih èdhâbuwâghi, "Al-wasail fi hukmil maqasid," perantara bân tojjhuwân ka'dinto hokomma padâ. Jelas? Paham? Mamayu molè mon la jelas. Wah, korang dâ' iyâ. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Mangkanya karena urusan ilmu syariat ka'dinto bânnè coma urusan dhunnya, tapè sampè' urusan akhèrat. Hadir è malem mangkèn ajunan adu'aaghi na' poto. Pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr bi' Allah, bânnè coma karo ollè èlmo, tapè èlmona mandhâr manfaat. Amin, Allahumma. Mandhâr ta' karowa andi' pangataowan, tapè pangataowanna mandhâr dhâddhi lan-jhâlân salamet è akhèrat. Amin. Lha, mon la pottra ka'dinto salamet, rèng towa nèka salamet. Ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman. Ya, itu. Dan ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman bahwa ana' ka'dinto sè bhâkal nantowaghi kabâdâ'ân orèng seppo neng è akhèrat. Bânnya' orèng towa ahli ibadah, orèng seppona bhâghus ibadah ka Allah, tapè ghârâ-ghârâ pottrana ètinggal ta' andi' èlmo, rèng seppo sè kodhuna maso' sowarghâ ètarèk bi' na' poto èghibâ ka naraka. Mandhâr salamet. Ada orang tua yang seharusnya masuk neraka, ibadahna ta' patè bânnya', ghânjhârânna sakonè'. Kèng ghârâ-ghârâ andi' ana'-ana'an èpasakola, èlmona èamallaghi, rèng towa sè kodhuna maso' naraka èangkès bi' na' poto. Ana' ta' ghellem maso' ka sowarghâ mon rèng towa ta' èghibâ dâ' sowarghâna Allah. Mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan. Amin. Makana ghulâ bân sampèyan mon noro' lagu, ca'èpon lagu, "Usia makin berkurang, dosa makin bertambah." Bâdâ napa tadâ'? Makè ta' tao la ongghu lè kasmarè, Bu. Waktu habis percuma hanya untuk dunia. Siang kau cari harta, malam kau menghitungnya. Ta' bu-ambu ghulâ bi' sampèyan mèkkèr dhunnya, ibadah terro kadhâng kaloppaè, bhâjâng ampo èlang. Sampè' bâdâ can ngoca' laguna, "Dhuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya è sinetron, subuh kesiangan, itu ketomanan." Kèng mon pottrana panjhennengngan maso' sowarghâ, sementara sè onèng èlmo, ghârâ-ghârâ rèng seppo toman masakola, orèng seppo toman mangajhi, ana' ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon rèng seppo ta' èghibâ maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr teppa'a ka ka'dinto kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana sènga' pottra nèka aghâmana pakaadâ'. Mas'ala kèng sampèyan ana' èsabâ' ka pendidikan salaèn madrasah, Èyatorè, sè penting madrasah èghâbây nomer sèttong, aghâma èghâbây pendidikan sè palèng utama. Bagaimana kalau mau sekolah SD negeri, SMP negeri, SMA negeri? Lho, kaulâ bi' sampèyan ka'dinto odi' bânnè coma bâdâ'â neng tampo, bâdâ è akhèrat, è tampo jhung odi', è akhèrat kaulâ bân sampèyan parlo salamet. Èngghi napa èngghi? Yang penting akhèrat èpakaadâ', masalah dhunnya kaulâ bân sampèyan kèngèng ta' èkaloppaè. Makanya Allah dâbu, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Nyarèya sampèyan. Ya Rabba bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi dajim minadh dhulami. Asareng, ya Rabb. Balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami. Ya Rabb, balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Pramèla ka'dinto, akhèrat pakaadâ', urusan dhunnya kaulâ bân ajunan èollèyaghi ta' loppa. Sè penting akhèrat pakaadâ', dhunnya èkalako. Insyaallah padâ dhâddhi lan-jhâlân salamet. Amin. Ponapa sè dhâddhi lan-jhâlân salamet kaulâ ajunan? Ada kitab yang dijadikan petunjuk dâ' kaulâ ajunan sareng Allah. Ponapa? La Al-Qur'an èbâca, Al-Qur'an èmaos. Ada penafsiran Al-Qur'an bil Qur'an. Qur'an èartè'è kalabân, ada. Namanya ayat tafsiriyah. Qur'an sè abahas, penjelasannya èjellassaghi sareng Qur'an. Conto, Allah dalam ayat pertama surah Al-Baqarah adhâbu saka'dinto, "Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin." Dzalikal kitabu, kitab Al-Qur'an itu, la raiba, tadâ' karaguwan, tadâ' kamangmangan, fihi, è dâlem. Tojjhuwânna Al-Qur'an, hudal lil muttaqin, dhâddhi petunjuk, dhâddhi pètodhu dâ' ka orèng sè tako' dâ' Ghustè. La marèna Allah adhâbu kalimat orèng sè tako', lalu ada ayat yang menafsirkan pasèra sè ènyamaè orèng sè tako'. Dilanjutkan kalabân ayat berikutnya, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah, wa yuqimunas shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun. "Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik, wa bil akhirati hum yuqinun." Nèka ayat tafsiriyah nyamana. Allah adhâbu Qur'an pètodhu dâ' ka orèng sè tako'. Pasèra sè èmaksod orèng takwa? Orèng sè iman, orèng sè abhâjâng, orèng sè infak, orèng sè iman ka kètab, iman dâ' ka akhèrat, ka'dinto orèng takwa. Ini namanya ayat yang menafsiri ayat sebelumnya. Kalau di Quran tidak ada penjelasan, nanti hadis yang akan menjelaskan. Ngghi? Quran membahas sholat. "Wa yuqimunas sholah." Coba lihat penjelasan di ayat sè laèn. Bâdâ'â Quran ajhellassaghi bhâjâng ka'dinto carana kadhi napa? Tadâ'. Hadis berfungsi menjelaskan, sehingga Rasulullah ka'dinto adhâbu, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Asolatta sampèyan kabbhi akadhiyâ sampèyan nèngalè kaulâ asolat. Itu diucapkan kepada sahabat. Jadi, salat seperti apa yang dimaksud Al-Quran, Rasulullah sè ajhellassaghi kalabân hadis fi'liyah nyamana. Kalau di Quran dibahas, di hadis keterangannya tidak ada, nanti ada ijma ulama. Mangkana kaulâ bi' sampèyan Ahlus Sunnah wal Jamaah, dalilla bânnè coma Quran, tapè bâdâ empa' kaulâ bi' sampèyan. Quran, hadis, ijma, qiyas. Aslinya syariat itu dalilnya ada 10. Kalau kita kaji di dalam kitab usul. Tapè sè biyasa èangghuy bi' kaulâ ajunan bâdâ empa', Quran, hadis, ijma, qiyas. Ada sebagian orang, wah, adhâbu saka'dinto, "Oh, ta' osa ka ijma qiyas, ta' osa entar ka dhâbuna ulama. Abâli ka Quran bi' ka hadis saos. Karna mon ulama bâdâ salana, ulama ta' maksum. Kalau Quran, kalau hadis, pastè bhendher karna dâtengnga dâri Allah." Bângkèn ghâllu. Kaulâ bân sampèyan entar ka ulama bânnè ta' endâ' Quran. Justru untuk memahami Quran bân hadis, terkadang kaulâ bân sampèyan ta' bisa kecuali menggunakan ijtihad atau pemikirannya. Jelas lagi? Mon ta' parcajâ, coba. Quran membahas masalah haid. "Wa yas'alunaka 'anil mahid, qul huwa adzan fa'tazilun nisa'a fil mahid." Coba sampèyan tèngghu è dâlem Al-Qur'an. Keterangan penjelasan masalah haid itu bagaimana? Ada. Coba lihat di hadis. Apakah ada perinciannya di hadis? Haid bârâmpa palèng sakonè', haid bârâmpa palèng kapra, haid bârâmpa palèng bânnya'. Di hadis dijelaskan, "Hadza ma kataballahu ala banati Adam." Haid nèka parkara sè èbâghi bi' Allah dâ' ka orèng binè'. Dhâddhi sè haid coma rèng binè', mon lakè' tadâ'. Dhâddhi mon rèng binè' ta' abhâjâng andi' alasan. Mè' ta' abhâjâng, Bu', kennal bân malaèkat, lè'. Kan bâdâ sè nèka biyasana ghi. Mè' ta' apasa, Bu', katamoyan. Bâdâ bhâsana sè bâk terang-terangan. Mè' ta' abhâjâng, mèra. Binè', mon lakè' ta' ollè. Ta' Jum'at, Ka', tempona mèra, lè'. Nèkèn tètè konco' mon terro mèra. Ca' ghellâ'. Ku ngartè sampèyan. Di Quran tidak dijelaskan rinciannya haid. Di hadis ta' èjellassaghi rinciannya. Lalu Imam Syafi'i Muhammad ibn Idris ibn Abbas melakukan istiqra, penelitian. Bârâmpa haid nèka? Akhèrra ngala' buku, entar ka jubârâ ètanya'aghi, "Bu', sampèyan mon haid nèka sè palèng sakonè' biyasana bârâmpa bâktona?" "Oh, kaulâ jâ, Na', saarè samalem." Ollè saarè samalem. Entar ka jârâjâ, "Mon sampèyan, Bi'?" "Adâ, Na', ko' lambâ' mon kalowar dârâ jâ palèng sakonè' saarè samalem. Palèng bânnya' 15 arè." Entar ka matèmor, "Sampèyan, Bâ, mon kalowar dârâ lambâ' sè biyasa nèka palèng sakonè' bârâmpa?" "Loppa, jâ. Biyasana 3 arè, jâ. Ampon saminggu." Karena penjelasan yang paling banyak itu 1 hari 1 malam, ditetapkanlah ijtihad oleh Imam Syafi'i bahwa sè palèng sakonè' saarè samalem. Ini pendapat ulama. Akhèrra èbahas polè. Mon pas bâdâ orèng haid 15 arè nèka, bâdâ sè kalowar dârâ ta' bu-ambu 15 arè. Bâdâ sè kalowar dârâ asa-pèsa, 2 arè kalowar dârâ, 2 arè ta' kalowar, 2 arè kalowar. Sè haid sè kamma? Ada dua pendapat kalau ikut catatan Al-Imam Al-Baijuri. Ada qaulul laqthi, ada qaulus sahbi. Bâdâ sè ngoca'aghi 15 arè nèka haid kabbhi, bâdâ sè ngoca'aghi kalowar dârâ nèka haid ketika soccè abhâjâng, kalowar dârâ haid ketika soccè nèka bersè. Ada yang menyatakan seperti itu. Lah, itu sumbernya ke mana? Kembali kepada Quran hadis. Tapi ketika di hadis ta' èjellassaghi secara rinci, kaulâ bi' sampèyan kembali kepada ulama. Mon kabbhi pas bâdâ adhâbu, "Ya enjâ', kodhu Quran. Ya enjâ', kodhu hadis." Lah, kaulâ bi' sampèyan rèpot, Ka', sè ngakana ancang. Èngghi napa èngghi? Napa hokomma ancang? Mending ancang sampèyan. Kacang èberri' ghulâ pas mèra ghuter manis, roh, apa nyamana? Apa? Apa? Kocor. Ma' jhâu ghâllu jhâ' rèngan kacang. Apa? Kacangcang. Kacangcang sama. Tèghetta. Allah, ngèser la mè' tèghetta nyamana. Oh, tèghetta ghi' jhâ' lakar sanèka nyamana. Mangkana lerres bâdâ dhâbu, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Orèng nèka mon ngartè bahasa, salamet ta' kèra èkala-kalè. Amon pas rèng kanto pas kacompo' ngoca' mellè tèghetta. Posang sè ajhuwâl, ya. Bângki. Èngghi napa èngghi? Nèka ta' osa ka Jhâbâ, Bu. Kèng entar ka Mekkasân bhâi, di Bhângkalan la laèn, compo' ancang. Jhâ' rèngan ghulâ toman pidato sakalèan, ghulâ abahas an-nahl. Nahl nèka ca'na rèng Bhângkalan èrowan. È Sampang nyarowan. Mekkasân padâ nyarowan. Songennep èrowan. Nèka napa-napa polè ka Jhâbâ, mon ka Jhâbâ jhung laènan polè bahasa. Mon pas rèng Sorbhâjâ lakè', pas binè rèng Mekkasân. Sè rèng Jhâbâ ta' ngartè ca' Madhurâ. Sè Mekkasân ta' tao ca' Jhâbâ. Sè lakè' pas ngoca' ka sè binè' malem partama, "Dhi', cekkelli, Dhi', cekkelli." Berhubung èro cekkelli, cekkel bi' sè binè' mandellik lakèna. Padahal can sè lakè' èsoro tegghu'aghi. Ca' ghellâ', Bu. Sè binè' terro ta' andi'â ana', ngoca' ka sè lakè', "Mas, maso' KB." Can sè lakè', "Èngghi, maso' KB, Dhi'." Ini kan beda. Mekkasân mon abi' alakè terro ta' andi' ana' maso' KB, Sorbhâjâ mon maso' KB, apa nyellem. Ya, nyamana maso' KB kan maso' kabbhi. Lah, maso' kabbhi bahasa Jhâbâna apa? Maso' KB. Tang dinna' mon maso' KB jhâ' ta' andi' ana'. Bu Sorbhâjâ maso' KB kembhâr, Ka'. Èngghi napa èngghi? Ya Allah. Sanèka bahasana. Jhâ' rèng è Bhângkalan mon bâdâ ghedhâng nèka èsèksèk èberri'i teppong, pas èghuring nyamana ghudhu. Entar ka Situbondo ghulâ ghudhu ghu ta' dun-budun artèna. È compo' ghulâ mon lontong èberri'i cambâ, èberri'i kacang nyamana rojhâk. Ghulâ ka Banjarmasin aobâ pencong. Bâbiyân manco'. Jhâ' mon pas bâbiyân entar ka Tampojung pas ngoca', "Dhi', mellè mancong duwâ'." Sampèyan pas nyambit, ta' osa mellè, ngala' dhibi' è kandhâng èko. La marè ècampor bân tong-calattong apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi Quran, hadis, ijma. Lah, di ulama itu nanti kembalinya kepada Quran hadis. Tapi dalilla cem-macem. Coba, Imam Syafi'i abâtallaghi wudu. Coba lihat ayatnya. "Aw lamastumun nisa." Imam Malik padâ. Imam Malik rèng lakè' andi' wudu nyeddhing ka rèng binè' ta' bâtal. Napa ayatta? Ka Quran kèya padâ, "Aw lamastumun nisa." Ma' bisa laèn hokomma. Loh, Imam Malik itu digandeng dengan hadis. Karena Imam Maliki itu adalah ulama yang tekstual, mengedepankan dalil. Jadi ketika bâdâ dalil Quran, ègabung bi' dalil hadis. Karena Imam Maliki ini ulama ahli hadis. Can Quran, "Aw lamastumun nisa," otabâ nyeddhing orèng binè', wudhu bâtal. Tapè sèttong bâkto Kanjeng Nabi toman neddhâ' palomampa'na rajina, toman neddhâ' sokona rajina, pas asolat, ka'dinto ta' audu ghâllu. Bi' Imam Maliki èghâbung, oh, berarti nyeddhing ka rèng binè' ta' bhâtal. Lamastum berarti bânnè nyeddhing, tapè apolong. Itu Imam Malik. Ca'èpon Imam Syafi'i, bhunten. Lamastum nèka artèna nyeddhing, orèng binè' bân rèng lakè' mon andi' udu' patang seddhing ka'dinto bhâtal. Lho, masalah Kanjeng Nabi sè nèddhâ' sokona rajina kadhi napa? Lha, ca'èpon Imam Syafi'i, mon masalah nèddhâ' soko ta' osa bahas. Bisa saja Kanjeng Nabi sè nèddhâ' nè ngangghuy sandal. Mon ngangghuy sandal kan ta' bhâtal, Bu. Akhirnya Imam Maliki mengeluarkan hadis yang lain. Bân kesempatan sè laèn, bânnè karo nèddhâ' Kanjeng Nabi nyèyom rajina Siti Aisyah pas sholat asar. Mon nyèyom kan ta' kèra ngangghuy sandal. Imam Syafi'i berpendapat, oh, masalah nyèyom rajina pas sholat asar Kanjeng Nabi ta' bisa ghâbây dalil ka sadhâjâna ommat. Apa-napa? Tako' ka khososna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka bâdâ hokom sè orèng laèn ta' mèlo. Contona, Kanjeng Nabi dârâna soccè, sennèna soccè. Kanjeng Nabi ollè raji sanga', orèng ka'dinto palèng ngeppol empa', ta' osa empa', sèttong bhâi pas nambâ kaduwâ' kiamat. Èngghi napa èngghi? Kiamat. Makè sè nèko emmè, aduh, karè terro. Jhâ' rèng teppa' ka sè takwa, tako' ka sè towa. Mon ghellâ' sè pètto sè adâ'ân kassa, tawakal. Tako' ka sè towa kèng maburu akal. Dhâddhi mon Kè Fauzan ngako ghântengan bân ghulâ, wajar, duwâ'. Cina. Bân ghulâ sèttong. Asline ghulâ kèng ghi' kèyaè pèssèna sèttong, kocok. Makè sèttong kor li-bâli padâ bân sè bânnya'. Makè bânnya' mon ta' èkot-èkot tako' bi' bâng-sabâng. Aduh. Ngadhi la bâdâ sèttong abinè duwâ' bân tello'. Aduh, mon tek-kettek, ghulâ ta' kowat mon tek-kettek. Kèng ket-tekket macem ta' nonton. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Al-Quran, hadis, lalu terjadi pada ijma ulama. Lalu yang keempat itu ada kias. Mon ta' ngangghuy kias, tor kadhâng dhâggi' tako' kalèro kaulâ ajunan memaknai Al-Qur. Coba, ghellâ' Kè Fauzan abahas bahwa ana' ta' ollè masakè' ka rèng towa. Èngghi napa èngghi? Ana' ca'èpon ghellâ' mon roko' èontallaghi ka rèng towa, hokomma dhusa napa ta' dhusa? Dhusa. Coba ghulâ atanya, mon nèka dhusa ghulâ atanya, bâ' è Qur'an bâdâ'â ayat bahwa ngontallaghi roko' nèka ta' ollè? Oh, tapè sanèka saos, ana' nyantap rèng towa ollè napa bhunten? Bâ' bâdâ ayat è Qur'an bahwa orèng towa ta' ollè santap bi' ana', otabâ ana' ta' ollè nyantap orèng towa? Bâdâ ayat, Jo? Tadâ'. Mè' èlarang mon tadâ'. Bânnè ngangghuy ayat, tapè pengkiasan, dikias dâri ayat, sehingga bâdâ hokom ta' ollè nyantap orèng towa. Mon è Qur'an sè ta' ollè, "Wa la taqul lahuma uff." Sènga', mon ka rèng towa ta' ollè ngoca', "Kah." Aduh, nah, nèka ta' ollè. Mè' ta' ollè. Alasannya itu menyakitkan. Dhâddhi bâdâ illat. Illat ta'adza, masakè'. Oh, mon ta' ollè ngoca' uffin polana marghâ masakè', akhirnya setiap parkara sè masakè' ka rèng towa nèka ta' ollè. Napa? Napa saos? Karna mon nèka pas sampèyan coma ngangghuy ayat Qur'an tok, "Wa la taqul lahuma uff," ka rèng towa ka'dinto ta' ollè ngoca' uff, ta' ollè nyenthak, ta' ollè ngoca' kah. Huh. Oh, berarti rèng towa mon pas èkala' èbhântèngngaghi ka tanèyan ollè berarti. Ta' ollè. Lha, è dimma jâ' ayat ta' èlarang? Sè èlarang ngoca' uff. Lakar ayat sè ta' ollè uff. Tapè nèka kan illat alasan ta' ollè polana masakè'. Mon nèka ta' ollè marghâ masakè', maka sadhâjâ kalakowan sè masakè' ka'dinto ta' ollè èkalako ka rèng towa. Akhirnya terjadi yang namanya kias aulawi. Mon ngoca' uffin saos ta' ollè marghâ masakè', napa-napa ollè nyantap bân mokol rèng towa sè las-jellasan masakè', maka hokomma jhung ta' ollèyan. Lah, nèka fungsina kias neng ka'dinto. Ini Ahlussunnah wal Jamaah yang make, sebagian ada yang tidak mau. Cuman bhunten, mon ka ghulâ, ta' napa, jhâ' padâ bhendher kabbhi. Sè ta' endâ' ijma' kias kèng kadhi rèntèng atè tako' kalèro. Ghulâ bân sampèyan sè noro' ijma' kias kèng padâ tako' kalèro. Sè kamma sè bhendher, bhendher kabbhi. Ngghi? Sè kamma sè maso' sowarghâ, maso' sowarghâ. Imam Syafi'i ka rèng binè' bhâtal, Imam Maliki ta' bhâtal. Nèka ta' mungkin bhendher kabbhi, Ka'. Pastè bâdâ sè sala nèka. Kèng cuman, kalau melalui ijtihad, nèka padâ maso' sowarghâ. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man ijtahada fa ashaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid." Mon bâdâ orèng ijtihad, pas bhendher, ollè duwâ' ghânjhârân. Ghânjhârânna bhendher, ghânjhârân ijtihad. Ijtihad, pas sala, ollè sèttong ghânjhârân, ghânjhârân ijtihad. Dhâddhi bhendher sala pagghun maso', jelas ènggi? Paham? Mangkana mon kèng masalah padâ ta' padâ kaulâ bi' sampèyan ka'dinto, sè penting ghi' bâdâ sè ètoro' ta' osa atokar. Bâdâ sè kunut, bâdâ sè ta' akunut. Imam Malik akunut sebelum ruku'. Kaulâ bi' sampèyan ta' osa atokar la. Akunut sebelum ruku' noro' Imam Malik, bâdâ hadissa. Akunut samarèn ruku' noro' Imam Syafi'i, bâdâ hadissa. Sè ta' akunut, bâdâ hadissa. Sè tadâ' hadissa sè lo' abhâjâng sobbhu rowa. Sehingga ketika kaulâ bân ajunan paham, insyaallah ta' pang-ghâmpang ngalèrowaghi orèng laèn. Apa-napa? Èlmo ampon èkaandi'. Neng ka'dinto pentingnga èlmo. Coba sampèyan lihat dalam Al-Qur'an, adakah larangan seseorang tidak boleh berzina? Tadâ'. Sè èlarang, "Wa la taqrabuz zina, wa innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." "Wa la taqrabuz zina," bân sènga' sampèyan jhâ' ma'-semma' ka zina. Oh, sè ta' ollè karo ma'-semma', negghu' tanang, apolong wâ'-duwâ'ân, ma'-semma' ka zina. Mon langsung namen kacong ollè napa? Namen kacang. Lah, ayatta tadâ'. Lah, di situlah ada kias. Mon ma'-semma' saos ta' ollè, napa-napa ollè sampè' bâdâ è dâlem. Semma' saos ta' ollè. Saka'dinto. Mangkana, kaulâ bi' sampèyan parlo Islam ka'dinto ajhâr dâ' ka ahli èlmo, ma'lè kaulâ bân ajunan ta' kalèro jhâlân. Mon la ngangghuy èlmo, insyaallah kaulâ bân sampèyan bhâkal teppa', insyaallah kaulâ bân sampèyan bhâkal bhendher, insyaallah bhâkal dhâddhi lan-jhâlân salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Lah, akhirnya èlmo kadhi ka'dinto ta' bisa, Ka'. Èbahas è pangajiân nèka ta' bisa. Mon pangajiân nèka palèng ngabahas mang-jhâmmangnga. Ènggi napa ènggi? Mon sanèka hokomma saè, mon sanèka ta' saè, mon sanèka beccè', mon sanèka ta' beccè'. Masalah hukum secara detail kodhu madrasah, kodhu pondhuk pesantren. Seperti madrasah sè bâdâ è ka'dinto. Madrasah saos ka'dinto bâdâ etabbhâ, bâdâ tingkatanna. Bâdâ madrasah sè palèng bâbâ, nyamana sifir. Kalau di madrasah, dulu ada istilah sifir. Mangkèn, la èobâ dâ' ka PAUD. PAUD nèka lakèna Bu Ud. Dulu kelas saya masih sifir. Sifir ka'dinto pengenalan kepada hukum, cuman sè ajhâr na'-kana' kènè'. Karena na'-kana' kènè', maka cara malè'na na'-kana' ka'dinto bâdâ cara. Namong pas èbâlâi, "Anak-anak, kita harus tahu bahwasanya rukunna kabin ka'dinto bâdâ lèma'. Sèttong, mantan lakè', duwâ', mantan binè'." Bu, ta' apal na'-kana'. Coba ghibâ'â lagu. Rukunna kabin lèma' parkara, wajib rèng Islam toro' parènta. Sè nomer sèttong komantan lakè', sè nomer duwâ' komantan binè'. Apal na'-kana' mon èlaguwaghi? Ènggi napa ènggi? Sè marosak pasa bâdâ 10, sèttong masong bhâreng. Abu, ta' apal. Coba ghibâ lagu. Sè marosak pasa bâdâ 10 bârna, nomer sèttong kamaso'an beng-lobângnga. Apal na'-kana'? Ènggi napa ènggi? Apa-napa? Anak kecil itu lebih cenderung kepada sesuatu yang bergaya. Kalau irama yang diiramakan, sè ènyanyèyaghi. Mangkana ulama carana ngajhâri na'-kana' kènè' ngangghuy nadhom. Wal malakul ladzi bila abi wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum. Malaèkat ta' andi' embu' bân eppa', ta' ngèddhâ, ta' ngantok, ta' ngènom, ta' ngompa'. Tauhid. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Rèng ibadah, ibadah tadâ' èlmona, Karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Apal mon èlaguwaghi na'-kana'. Èngghi napa èngghi? Èajhâri Kanjeng Nabi, ana'-ana', Nabi Muhammad punya ayah Abdullah, Sayyid Abdullah, punya ibu Siti Aminah. Ta' kèra apal. Coba ghibâ alagu, makè embana tokang. Makè majhâdhi'i ngapal. Abdullah nama. Ngapal kabbhi. Aminah. Abdul Muthalib kakè. Abu Thalib. Apal mon laguwaghi, Ka'. Bânnè karo sè ngodâ makè sè towa apal. Èngghi napa èngghi? Mangkana ghulâ bi' sampèyan nèka mon ngèdingngaghi lagu, ta' osa li-bâli, tello kalè bhâi langsung ngapal ghulâ bân sampèyan. Apa-napa? Ka atè tor kadhâng ta' bisa èpadâpa' kalabân bhâsa biyasa, mon ka lagu nèka lekkas cekka'. Mangkana ta' kalèro ulama aghâbây hokom ka'dinto ta' sadhâjâ kalam natar, tapè berupa kalam nazom. Apa-napa? Ketika na'-kana' kènè' ngangghuy lagu, sakalèyan ka'dinto langsung cekka'. Lah, mon la na'-kana' kènè' nèka cekka', sampè' towa ta' kèra èlang, karna bâdâ dhâbu, "At-ta'allum fis shighar kan naqsyi 'alal hajar, wat ta'allum fil kibar kan naqsyi 'alal ma'." Ghi' kènè' ajhâr, malarat. Malè na'-kana' kènè' nèka malarat. Alif tadâ' nattona, ba' sèttong è bâbâ. Alif adâ' kotona, ba' tèdung è sabâ, ya. Kèng mon kadhung ngapal na'-kana' kènè' ka'dinto langsung cekka'. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Iyâ, sara. Belajar setelah dewasa, laksana mengukir di atas air. Mon ngajhâri rèng towa ghâmpang, Ka'. Èro neng-enneng, neng-enneng ongghu. Èro pèrengngaghi, èpèrengngaghi ongghu nondhu'. Kèng èbâlâi lem kellas kapan kalowar ètanya'aghi, "Ghellâ' ro apa, Pa'?" "Ghellâ' apa, ya?" Apa-napa? Pèkkèrra la bânnya' sè bâdâ è kanto. Panjhâ' matè, bâbâ tako' ta' paju. Rambingnga èjemmor tako' ojhân. Mon na'-kana' kènè' bhunten, sè èpèkkèr karo sèttong, ponapa? Amaèn ètto'. Mon rèng towa, wuh, bânnya' sè èpèkkèr. Èngghi napa èngghi? Mangkana pong ghi' kènè' akhèrra èrebbhu' èsabâ' ka madrasah. Mon la èsabâ' ka madrasah, insyaallah pottrana panjhennengngan bhâkal salamet. Amin, Allahumma. Lha, mon la pottrana andi' èlmo, ta' osa kèng pas sèdhâ ghulâ bi' sampèyan. Ghi' odi' ghulâ bân sampèyan, kèng mon pottrana sampèyan pas onèng ngajhi, abbhu, bhungana lowar biyasa. Ana' ngètemmo mangkat lem-malem berangkat ka masjid. Sakejjhâ' aghi' pas èkèdhing ngajhi masjid. Bismillahirrahmanirrahim. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده. Abbhu, rèng towana cè' bhungana, alhamdulillah. Tang ana' cè' nyamanna sowarana. Entar majhâdhi' ka masjid, ètegghu' ana' maèn mercon, ghu ta' HP-na sè ètompangngaghi ka mik. HP-na sè ngajhi. Tapè mon rèng Madhurâ bhunten, mon rèng Madhurâ onèng ngajhi kabbhi. Ta' ènggi, Ka'? Rèng Madhurâ nèka adâ' sè ta' onèng ngajhi. Mon rèng Madhurâ koca' ta' onèng ngajhi nèka nakal, pastè tokang. Adâ' sè ta' tao. Napa-napa polè bâgiyân dhâ-ngodâna sè la mangkèn bânnya' madrasah, mangkè po-seppona lambâ' onèng ngajhi. Kèng rèng Madhurâ mon lambâ' ngajhi nèka korang anganga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyya. Sè Madhurâ, sè Sorbhâjâ, talèmpas anganga ghâllu. Waca kalu lilaki kan tata. Sorbhâjâ. Ènggi napa ènggi? Napa-napa polè la kalompo' ghulâ bi' sampèyan, jhâ' rèngan bogher pangajhina pèla. Bledug bom arowa. Ènggi napa ènggi? Adhu, mon ngabâs potonganna jhâ' rèngan è dinna' ngajhâgghâr. Bâbâna metto apa jhâ' obu. Ya Allah, kokona celleng, calanana dâ-beddhâ, kèng pangajhina enga' Abdurrahman Sudes, ta' nèka rèng Madhurâ. Mon èjhellingngaghi dâri lowar, kaènga' rèng sè cè' mellèng. Coba ètegghu' romana ghulâ nèko è Facebook, ya Allah. Ternyata è kamarra bâdâ kamar khusus untuk abhâjâng. Padahal potongan bogher, Ka'. Apana polè potongan bugar ngaè bâbâ rè. Ènggi napa ènggi? Bogher jâ bhâjângnga ta' toman leppas. Ngajhi Qur'anna tokang luar biasa, bogher. Napa-napa polè orèng biyasa. Mangkana ghulâ ngabâlâ, mon ka rèng Madhurâ jhâ' cem-macem. Napa-napa polè la kalompo' nga' ghulâ bi' sampèyan. Makè bhâjingan mon rèng Madhurâ nèka pastè tokang ngajhi. Bhâjingan mon rèng Madhurâ pagghuna bhâjâng. Èbâ ajâm nyabu, kèng ghi' èsabâ' è adâ'ân masjid. Dâ' emma ka' abhâjângnga ghâllu lè' tako' ta' nyapo' dhâggi' ko. Hebat ta' hebat? Malèng mon Madhurâ, la malèng sakalè kèng mon rèng Madhurâ dhâddhi malèng. Ka kothak amal ta' ngala', Ka'. Èkala' essèna tok. Yâ kan lumayan, Bu. Karna mon èkala' bân bâddhâna dhâggi' panitiana ghi' aghâbây polè, mon kala' essèna tok kan nyaman bâli'i polè, Jum'at bâdâ polè essèna rèya. Èka rèng Madhurâ. La pamellèng rèng Madhurâ, pagghun tokang ngajhi, lulusan madrasah, ta' dhân-bâdhân. Kemarin, Ustadz Abdus Somad hadir di Madura selama 4 hari. Sè ngawal Ustadz Abdus Somad sèra, sakèra, Ka', potè celleng ro kalambhina sè ngawal. Èngghi napa èngghi? Pasèra kassa', orang Belatir. Pasèra, angghep la bhâjingan ghâllu. Madhurâ makè bhâjingan, kèng mon ka kèyaè luar biasa ta' dimban tundhu', Ka'. Èngghi napa èngghi? Ka para habaib, apa, bâdâ habaib èco-koco, sè kalowar dâri Madhurâ, jing-bhâjinganna sè acaro, Ka'. Mon kalompo' ghulâ ngètek tako', Ka'. Ta' nantang acaro, tako' èpèttes. Jhâ' nè'-kènè'. Èngghi napa èngghi? Bhâjingan sè kalowar rèng Madhurâ. Ka habaib, ka ulama luar biasa. Padahal bhâjingan. Mangkana ghulâ setiap acara sering ngabâlâ. Mon Madhurâ nèka napa-napa polè la kalompo' nga' sampèyan. Bhâjingan sakalè mon rèng Madhurâ, insyaallah ghi' maso' naraka. Eh, ghi' maso' naraka, colo'. Insyaallah ghi' maso' sowarghâ. Amin, kota. Napa-napa polè la kalompo' nga' sampèyan nèka ghus-bhâghus aca-koca abân surban. Bhâjingan, insyaallah maso'. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, pottra kaulâ bân ajunan èsabâ' ka madrasah, bânnè untuk dhâddhi kèyaè, bhunten. Bânnè untuk dhâddhi ustad, karna mon sadhâjâ dhâddhi ustad sè ngajhiyâ tadâ' budiyân. Mon kabbhi dhâddhi penceramah, sapa sè ngonjhânga? Kan èngghi. Kan cem-macem manossa nèka ma'lè patang bhuto. Mon kabbhi dhâddhi pegawai, sapa sè abângona roma? Mon kabbhi dhâddhi rèng tanè, sapa sè ngurusa ghâlâdhâk budhu rowa? Akhèrra bi' Allah èbâgi tugas. Ada yang jadi Pak Camat, ada yang jadi DPR, ada yang jadi kepala desa, ada yang jadi tani, ada yang jadi ustad. Napa'a saos lakona, tojjhuwânna sèttong untuk salamet tekka hajat dhunnya akhèrat. Insyaallah, mon la ngangghuy èlmo syariat, insyaallah ta' kèra-kèra bhâkal salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mon la onèng èlmo, insyaallah tekka hajat. Kèng mon ta' onèng èlmo, Ka', ta' osa ta' onèng èlmo syariat, ta' osa ta' onèng èlmo aghâma. Kèng ta' tao maca bhâi, ta' osa ka akhèrat, è dhunnya mellas. Bâdâ orèng kaduwâ ongghâ'â ka Mekkah. Sèttongnga nèka jahil murakkab. Ca'èpon na'-kana' ngajhi, budhu èker, otabâ bodho kuadrat. Sèttongnga pènter, jhâ' rèngan Manbaul Hikmah. Èngghi. Manbaul Hikmah sakola lulus. Terros sakolana sampè' 6 taon. Sè sèttongnga nèka èsabâ' Manbaul Hikmah. Ta' ghellem. Pangallè ka Sidogiri molè. Pangallè ka Sidoarjo ta' pernah. Pangallè ka Sidomuncul lako becca'. Kaduwâ mangkat ka Mekkah. È pesawat ka'dinto èentarè pramugari. Sè lulusan Manbaul Hikmah jhâ' rèngan pènter, neng-enneng ngartè jhâ' bâdâ tartib. Dhâggi' pagghun dâpa' ka bâgiyânna dhibi'. Sè bhughâng tako' ta' mèlo, ngatèla' pramugari ngèbâ roti, pas dhuli manjheng tar kaadâ' langsung pas ngala' acama'. Èkakan rotina, polana kotor bi' pramugari pas èberri'i tisu. Marè èberri' tisu abâli ka kennengnganna pas ngoca' sè bhughâng ka sè pènter, "Kè, jhâjhân sè dhi-budhi billahi ta' nyaman." Sè kemma, sè potè rowa. Èkakan bi' kakè, abi' empa'. Tisu èberri'i bi' pramugari, pa' lembâr èpaghemmet èpatadâ' sakalè. Bi' sè pènterran èkoca', "Pola korang ghilâ mettas rè kakan, apa? Andhok rè paghemmet sakalè." Ila paddhâng la-pella èkakan. Dâpa' ka maktab panampongan è Mekkah, ngakan apolong kabbhi. Sè pènter jhâ' rèngan lulusan Manbaul Hikmah nèka, dhu, ngala' kecap. Tokang maca èbâca kaadâ', kecap, ABC, èsebbit pas ètotta' ngakan. Sè bhughâng pas noro' bunte'. Atanya atodus. Akhèrra jhelling ghâmbhâr, ma' laèn ghâmbhâr. Oh, kecap Mekkah ngaraè ko'. Pas èsebbit, marè èsebbit, pas ètotta'. Kapan èkakan marèna pas atotoran. Billahi ta' nyaman polè tang kecap. Arapa? Paè'. Sala paè' kapan èkaèl ngabbhu kabbhi colo'. Èkembhâdhâna sampo Emeron. Ngakan sampo jâ. Ta' osa ka akhèrat, è dhunnya saos, mon ta' andi' èlmo, mellas ka' napa-napa polè ngadhep dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika èsabâ' ka madrasah, ka'dinto ampon pèlèyan teppa' dâri ajunan. Coma madrasah sè bhâkal nerrangngaghi secara jelas dâri Al-Qur'an, dâ' ka hadis, dâ' ka ijma', dâ' ka qiyas, sè ta' èbahas è tempat laèn. Coma ustad sè bisa ajellassaghi kalabân lerres, sè ta' bisa èjellassaghi sareng orèng laèn. Maka pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto, insyaallah ngartè èlmo aghâma. Mon la ngartè èlmo aghâma, insyaallah pottrana ajunan salamet. Mon la salamet, insyaallah ajunan èghibâ salamet bi' pottrana è akhèrat, karna sadhâjâ ghânjhârânna na' poto aghili ka rèng seppo, akadhi dhâbuna, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap ghânjhârânna ana' ka'dinto èbâghi ka orèng seppo. Amin, Allahumma. Ta' osa ghânjhârân, mon pottrana sampèyan mennang lomba, bukan sè bhunga rèng towana. Mon ana'na kan ta' patè ngartè, ju. Èngghi napa èngghi, Bu? Pas mennang lomba, è kanto pas èpanggil ka attas, pas afoto, apa fotona èparajâ. Pas èsabâ' è adâ'na labângnga, cekcek nyèmpang kabbhi. Rajâ ghâllu. Mè' dhâghâ sanèka, sakèng dhâri bhungana. Napa-napa polè pas sampè' bintang pelajar, pas embung bhârâng, pas sampè' èpa' attas, bapa'na èpa' attas. Kèng mennang lomba juara dum. Sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè. Èngghi napa èngghi? Padahal sè juara dum kèng mennang lomba ngakan kerupuk. Cuman jhâ' la ana'. Maka, mon dâlem parkara kadhi ka'dinto saos bhunga, napa-napa polè pottrana sampèyan salamet è dâlem urusan akhèrat saè bân ngartè. Insyaallah jhung saèyan polè mandhâr sadhâjâ pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto bi' Allah èparèngè èlmo sè manfaat tor barokah. Amin. Èpadhâddhi na' poto sè nyellebbhi dhunnya akhèrat. Amin. Èpadhâddhi na' poto sè ngangkès orèng seppona dhâri naraka. Amin. Èpadhâddhi na' poto sè dhâri na' poto ka'dinto kaulâ bân ajunan ollè kajembhârân sa'idun fid dunya, sa'idun fil akhirah. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, istiwa menunjukkan jam 12. Pokol 12 ka'dinto bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Yâ, ngojhâng polè. Pangajiân nèka sajjhâm, Bu, mon 3 2 jhâm lagi nonjhâng du kalè. Terros samalem, mayu ka manto. Mon ta' samènggu ta' molè ghulâ, yâ. Mandhâr bi' Allah èpalanjhângnga omor sè barokah. Bisa tapangghi polè neng kasempatan sè laèn. Amin. Allahumma. Manabi bâdâ bhendher, asli fadl dhâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli ombâr dhâri kaèndhângan bân kabudhuwân pribadi Muhammad Khalil Yasin. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.